Apertura di Karnaval. Nos tin 14 di yanüari nos instalashon di Reina Prens ku Pancho. E programa ta pasa riba dje tambe pa e ora e otro organisashonnan ku mester di un fecha, anto nan por wak via di e programa kiko kua fecha tin available ainda, mirando ku e temporada ta hopi kòrtiku. Nos tin 28 di yanüari e ora inskripshon di Festival di Tumba. 29 di yanüari elekshon Prens ku Pancho Hubenil. Nos tin 3 di febrüari elekshon di Reina Prens ku Pancho Grandi. Aki nan ainda nos a separá nan for otro. Esaki ta bai mira despues e kantidat di partisipantenan ku ta bira un solo anochi òf e ta keda den dos anochi. Nos tin 4 di febrüari Festival di Tumba Grandi, 5 di febrüari Festival di Tumba Hubenil, 10 di febrüari a petishon di organisashon di Tiener Parade pa nan Tiener Parade ta 10 di febrüari, so e siman despues, segun mi, ta siman di Proefwerkweek. Nos tin 11 di febrüari e ora Karnaval Hubenil na Rincon. 12 di febrüari Karnaval Hubenil na Playa. 17 di febrüari ta un djabièrnè, parada di grandinan. 18 di febrüari Marcha Grandi Rincon. 19 di febrüari Marcha di Grandi Playa. Ya pa 20 di febrüari nos tin marcha di despedida hubenil. Anto riba e mesun dia ei, manera ta kustumber, tin e fiesta di disfras na Rincon. 21 di febrüari, marcha di despedida grandi.